Cadochi Kock, cu deporte. Mientras cu falta menos cu un luna pa e pelea entre Chino Maidana y Floyd Mayweather Jr., Mayweather a publica un video con ta train riba un popchi cu e ta yama Maidana. Pero Maidana a contesta di bia cu un foto riba su cuenta di Twitter, unda ta indica cu e record di Mayweather ta bay bira 46-1 y cu su wowonan tapa. E pelea tan spera di revancha por mir'é aki na ATV dia 13 di sèptèmber. E Club di Atletismo Olimpia a reanudá su training den stadion i ta konta ku ayudo di Peter Simon. Despues di algun tempu pa motibu di otro kompromiso, Peter Simon ta bèk i ta trahando ku muchanan di ocho, nuebe i dies aña i for di e grupo aki lo sali atletanan pa kompetí den CAC. Boso despues e grupo aki ta bira esunnan pa CAC grup, anto nan a puntra mi un rato pa yuda ku e grupo awor aki nan. Keme awor ke mi ta di dos training ku e grupo aki, anto mi ta hasiendo hopi manera nos bisa diferente oefeningennan pa mi por wak manera haña un beeld di e grupo awor aki nan. Te mira tòg ke muchanan tin kordinashon si no? Bo sa kòrda chi, eigenlijk ku e grupo aki bo tin ku traha riba e parti einan. Hopi kosnan di kordinashon ku e muchanan pa yuda nan tambe pero ora bo bai na e onderdelennan ku bo ta bisa mas tèknisch. Pasobra bo bai pidi algu manera hopi tèknisch di muchanan enton eigenlijk no ta bai. Keme bo ta pidi algu ku bo ta manera eigenlijk forsando e muchanan. Keme eigenlijk bo tin ku hasi hopi tipo di oefeninnan ku no ta kore, Ku ta abou, ku ta bulamentu, ke sea, nan ta poko poko ta bai. So, bo tin ku bai poko poko ku e grupo ke akinan. Pedro, pa bo mes bo ta sinti ku traha ku grupo di muchanan aki ta un parti ku bo ta sinti bo satisfecho ku bo por yuda e muchanan aki? Bo sa manera ta bisa kada coach ta skohe pa un grupo, anto semper ami ta tin e satisfakshon pa traha ku e grupo aki tambe. Ke men semper mi a traha ku age groupnan, muchanan di dies, diesun, te dieskuater aña. E biaha ke nan duna mi grupo un tiki mas edat mas abou, pero mi ta haña pasobra ta un challenge tambe pa bo kiko tur bo tin ku hasi pa e grupo aki. Por ehempel mi sa kadochi bo tin ku bai poko poko ku nan, respetá e desaroyo di e muchanan aki. Pasobra hopi biaha bo ta bisa un coach ta ta hopi gefocus riba resultado keseinan, anto bo ta hasi un daño enorme ku e muchanan aki. Bo tin ku bai poko poko anto e ta tuma tempu, bo ta basta aña bezig ku e muchanan akinan. Sí, sí, pa bo logra resultado bo tin ku traha duro i ku tempu. Nada no ta bin djawe pa mañana, no? Korekto, korekto. Manera mi a bisa un rato, e ta tuma su tempu ku e edat akinan. Manera un rato, manera IWF mes a bin ku un programa awor akinan nan pa e grupo di muchanan akinan ku bo ta basta tempu bezig ku nan. Anto e muchanan mester haña chèns pa orientá ariba e diferente onderdelennan. Pasobra hopi bia den pasado òf tin ora ainda bo ta haña e kadochi ku nan ta train e muchanan aki mes ku nan ta train un mucha grandi. Anto bo ta hasi un daño enorme ku e muchanan. P'esei hopi bia bo ta haña ku muchanan ku hopi blesura. Anto eigenlijk esei, manera esei ami a pone semper komo meta pa mi mes, muchanan serka mi edat aki nan no mag tin nada di manera di doló nos ta bisa. Nan por haña un doló si nan kai, pero nada ku hende muchanan aki ku doló den rudia, doló den den nan enkel ku ku esei. Ke men bo tin ku bita nan kosnan ku ta ku ta na manera ta bisa den nan mundo esaki muchanan aki nan. Sí, sí, i bo tin ku laga nan dibertí tambe, no? Por sierto, eigenlijk esei ta esun principal. E manera ta bisa na hulandes e plezier. Muchanan mester tin hopi goso den loke ta hasi. En di abo komo coach bo mester manera Crea e e situacion ene tambe. Hopi tipo di actividadnan cu bo por ke muchanan tin goso den djele. Bon, esei ta e parti importante, laga e muchanan diberti y no ta ganamentu ta tur cos. Cu tempu nan ta logra nan exito.